Sevgili kardeşlerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Yaklaşık 22 yıldır bu medya sektörünün içerisindeyim. 1994 yılında Hatay'ın ilk radyo ve televizyonunu kurduğumuz günden itibaren TRT'de 100'e yakın program yaptım. Radyomuzda, televizyonumuzda 1000'e yakın programlar yaptım. Bu programlar içerisinde 22 yıldır ilk defa şahsımla ilgili sizleri meşgul ediyorum. Onun için hepinizden özür dilerim. Bu medya gücünü şahsıma hiç kullanmadım. Ama sağ olsun bir kardeşimizin geçen hafta sosyal medyada paylaşmış olduğu bir haberle bugün bu açıklamayı yapmak zorunlu hissettim. Aslında bu açıklamayı benim yapmam da çok uygun değil. Çünkü benim böyle bir açıklamam olmadığı için bu açıklamayı yapmam da abes kaçabilir. Fakat hem o kardeşimi kırmamak için hem beklenti oluştu. Bu beklentilere saygısızlık yapmamak için sizlerin huzurunda kısaca bugün derdimi anlatmaya çalışacağım. Yaklaşık 100'ün üzerinde TRT'de program yaptım dedim. Bunun en az 60 tanesi Hatay ile ilgili oldu. Ömrümüzün tüm hayatını Hatay ile ilgili çalışmalara harcadık. Yerel Televizyonlar Birliği Genel Başkan Yardımcılığı, Türkiye İletişim Konfederasyonu Yönetim Kurulu üyeliği, Türkiye İletişim Medyası Yönetim Kurulu üyeliği, Türk Dünyası Gazeteciler Vakfı üyeliği, Hatay Gazeteciler Cemiyeti Yönetim Kurulu üyeliği ve Türkiye'deki tüm sivil toplum örgütleri içerisinde bulundum. Bu çalışmalar içerisinde de hep memleketimize, ülkemize hizmet etmeye gayret ettik. Son bir haftada vatandaşlarımızdan oluşan AK Partililerden, CHP'lilerden, MHP'lilerden, Büyük Birlik Partisi'nden, Saadet Partisi'nden, Merkez Partisi'nden, Demokrat Parti'den, Kürdü, Lazı, Alevisi, Sünnisi, Ermenisi, Yahudisi tüm bu toplumda, bu ülkede yaşayan vatansever insanların hepsinden teveccüh gördüm. Bu da demek ki doğru bugüne kadar 50 yaşımıza geldik. 50 yaşında bugüne kadar da doğru işler yaptığımızı gösteriyor. Bu teveccühlerinize mazhar olmak beni hem mutlu etti hem de daha tedirgin etti. Çünkü bundan sonra sizlere daha fazla hizmet etmek için bir zemin oluştu. Bunun da farkındayım. Ben lafımı çok fazla uzatmak istemiyorum. Ben bugüne kadar siyaseten bir dönem Milliyetçi Hareket Partisi'nde siyasetim oldu. Ondan sonra oradan ayrıldım. Kendimizi Allah rızası için hizmet yapmaya adadık. 30'a yakın Hayat Derneği'nde kardeşlerimiz var. Kardeşlerimizden daha yakın kardeşlerimiz. Onlarla birlikte hizmet etmeye çalıştık. Yaklaşık 200 bin Suriyeli muhacire hizmet etmeye çalıştık. Allah rızası için bir şeyler yapmaya çalıştık. Bu arada da bize bu işi yakıştıran kardeşlerimiz oldu. Yakıştırmayan kardeşlerimiz oldu. Hepsinden Allah razı olsun. Bizi bugüne kadar gönüllerine koyan, gönüllerine koymayan kardeşlerimizden Allah razı olsun. Türkiye'de bir saat boyunca bizi TT yapan, ben Facebook ve Twitter sayfam yok. Bu tür şeylerden de çok anlamam ama anlattıklarını söyleyeyim. Dünyada 5 dakika, Türkiye'de de 1 saat TT olmuşuz. Yani trend topik olmuşuz. Türkiye'de en fazla konuşulan insan olmuşuz. Bunun için özellikle de bizi seven dostlarımıza, Yerel Televizyonlar Birliği'ndeki, Türkiye'deki yerel televizyonlara, Ahıska Türkleri derneklerine, mensup olduğum birçok dernekteki üye kardeşlerimize hepsine teşekkür ediyorum. Çünkü bunlar kolay işler değil. Biz onların gönlüne girmişiz. Bizim için milletvekilliğinden de önemli, bakanlıktan da önemli. Allah bize bir görev vermiş, can sağlığı vermiş, hizmet yapacak bir fırsat vermiş, zemin vermiş. Biz bu fırsatı değerlendiriyoruz. Özetle Milliyetçi Hareket Partisi'nde çok kısa zaman içerisinde il başkanı olan, benim dayımın oğlu olan, bilmeyenler için söyleyeyim, Lütfü Kaşıkçı kardeşim kısa zaman içerisinde il başkanı oldu. Onun il başkanlığı döneminde ben Rahmi Vardı olarak siyasete atılmam, siyasette bir yer talep etmem benim için etik olan bir durum değildi. Lütfü Kaşıkçı'ya ve o camiye zarar verecek hiçbir hareketin içinde bulunmayacağımı sizlere burada deklare ediyorum. Ama bizi gerçekten de bu süreç içerisinde telefonlarla arayan, sosyal medyada bize yorum yapan kardeşlerime gerçekten borçlandım. Böyle bir gündem olmamasına rağmen sizlere saygısızlık yapmamak adına bu açıklamayı yapmak zorunda kaldım. Ben tekrar ediyorum, Lütfü Kaşıkçı benim kardeşimden yakındır, evladım gibidir. Ona çok ihtimamla yaklaştığım bir kardeşimdir. Onun zarar görecek, onu fırsatçılığa çevirecek, onun dayısı oğlu olarak böyle bir fırsatçılık yapacak bir etik ahlaksızlığa ben girmem. Ona da zarar verecek hiçbir hareketin içinde olmam. Onun için bu hareketin içinde olmayacağımı, ona zarar verecek hiçbir pozisyonda olmayacağımı hepinize deklare ediyorum. Ama şunu söylüyorum ki gönlünde Allah sevgisi olan, vatan sevgisi olan insanlarla birlikte bir yerde yollarımız çakışacak. O çakıştığı günde Allah bize ne nasip ederse o hizmetleri yapmaya gayret edeceğiz. Çünkü biz biliyoruz ki hayat sen plan yaparken başına gelenlerdir. Biz plan yapamayız. Biz yarını planlayamayız. Gökte yazılan da yerde bozulmaz.
Bu vesileyle hepinizi meşgul ettiğim için özür dilerim. Bana çok ağır bir yük yüklediniz. Bundan sonra sizlerin daha fazla emrindeyim. Allah bana nasip eder de can sağlığı verirse sizlere hiçbir makam mevki gözetmeksizin hizmet edeceğim. Çünkü biz şuna inanıyoruz. İnsanların bir önemli olanı vardır, bir de gerekli olanları vardır. Bu önemli olan insanlar şahıslarındandır önemli olduğu. Bir de siyaseten bir yerlere gelmiştir, bir makam sahibidir, bir kaymakamdır, validir, milletvekilidir. O makamlar bittikten sonra onun çok önemi kalmaz. Yüzlerce, binlerce emekli olmuş milletvekili görüyoruz, belediye başkanı görüyoruz, kaymakam görüyoruz, vali görüyoruz. Onların önemleri makamlarından geldiği için çoğunu tenzih ediyorum. Yani bu önemsiz olan insanlardan bahsediyorum. Bizim bir makamımız olmadan da Allah bize fırsat vermiş, hizmet ediyoruz. İşte ben milletvekili olayım da beni görün demiyoruz. Milletvekili olmadan önce ne yaptığımızı biz bakıyoruz, ne yaptığımıza bakıyoruz. Allah bize böyle fırsatlar vermiş. Sizin fazla zamanınızı almadan haklarınızı helal edin. Benim üzerime çok büyük bir yük yüklediniz. Beni gönlünde alan, gönlüne koyan, bana bu mevkiyi yakıştıran ya da yakıştırmayan kardeşlerimize çok teşekkür ediyoruz. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Hakkınızı helal edin.